Мухьаммад! Мича мегаш ву хьо, дӀахьакхий! Мухьаммад! Мича мегаш ву хьо, да? Мича мегаш ву? Кхин. ДӀакхеча, дада. Кхеча. Дада, им понравилось. Мухьаммад, и мила ву? И мила ву, Мухьаммад? А? Дада. Кхин ца вуьгу, дада, царна?